liselusikisiki abantu bawaxingana ngosukude omkhondwana oxarha ndiphaya kulamhlaba waselusikisiki ndiyindoda etshatileyo inkosikazi yakwaCwanini inkosikazi uMamiya entshate naye ndisindisiwe ndamamkela uYesu waba inkosi nomsindisi wempilo yam ndaphila ivangeli elahlukanisa umntu nesono sakhe ngela xesha ndandisindiswa ndandive kakuhle ukuba kuthiwa mandizokwenzani apha ndibizelwa phi nguThixo ndasindiswa ke nam ndandisehlulwa butywala njengabafana bonke abehlulwa butywala ekhaya ke kwakumnandi ngoba abazali bethu babengahlali nathi babesezimpangelweni so ikhaya yayilelithu wafika ke uYesu ndifana nabantu bonke ngasindiswa zaxolelwa izono zam ndamkhonza uThixo ndiyacinga uba ndimkhonzile uThixo for 14 years ndingenankosikazi 2008 ke wandinceda uThixo ngumntu wesifazane oyintombi yakwaCwanini naye ndancedwa kukusindiswa ndadibana naye ndisindisa ukhona omnye umntu othi kwento zika-TikTok njengoba sishumayela si-live nakuye athi umfazi lo uthola ecaweni na ndamthola ecaweni wam kuba ndase ndimkile ethaveni igama lenkosi malibongwe ngamthola unkosikazi ecaweni xa usindisiwe ke umele ukumthola unkosikazi enkonzweni awumelanga ukumthola ngaphandle libhadi ke xa uthe wawuthola unkosikazi emntwini ongakholwayo lishwa danizana zethu futhi ke nomntu othola indoda ngaphandle lilishwa ngela xesha athi esikabe uncedakele igama lenkosi malibongwe xa uthe wasindiswa lethamsanqa ukukhonza uThixo uamen khona andithetha ukuthi umthole nje enkonzweni engasindiswanga ndithetha ekholwa ekhonza uYesu omkhonzayo ndasindiswa ke xa ndisiya phambili xa usindiswe ke unobudlelwana noThixo xa unobudlelwane noThixo awubi nayo le nto ethi ndizazi kanjani uba kanene ndinaye nalo Thixo siyevala you starting a relationship noThixo once uthi Yesu ndiyakwamkela nazi ke izinto ezikhulisa ubudlelwane bomntu noThixo iprayer kufuneka ukufunde ukuthandaza xa ungumntu othi usindisiwe soze ude ube uyaqina uyalwazi usindiso if uvele wasindiswa ngokwamkela uYesu walivila lokuthandaza because xa umamkela uYesu une right yokuthandaza xa ungena Yesu awuna right yokuthandaza uzenze bawunayo into ekwenza uba ungevakala siyevana so xa uthandaza siyalolwa isazela lento kuthiwa insindiso it's a process ayonto oyifumana iphelele ngoku into eqhubekayo uyawuphucuka apha ekusindisweni kuphucuka abanye abantu ke baye bathi xa besindiswa asindiswe eve kamnandi apha ekuqaleni
uthi apha ekuhambeni kwexesha amane engefika amandi ke ngokwayibuya umva. Eyanto egcina laa nto xa umamkela uYesu kukho ijoy yokuqala yokwamkela uYesu, le yezono ezixolelwa. Ezaa zono zoba zixolelwa zixolelwa uba ungenapha njengam, ndangena mna ndidakiwe entendeni, ndamkela uYesu. I feel that joy. Le yokuqala ijoy ndayiva yoba izono zam nyhani zicikiwe kuYesu. Ndaphuma ngomnyango ndagoduka ndolala. Ndavuka ekuseni ndisayiva laa joy, ndaqhubeka ndafuna apho abazalwane bakhona. Laa mama bekhona i-home visit kwakhe, ndaya kwakhe. Ndaya ecaweni, ndaya kwakhe. Laa mama bekhona i-home visit, bemkile aba kuba mna ndasenziwa nge-last day yemvusele ye-home visit. Bafika ngoLwesine, Lwesihlanu andikho, ngoMgqibelo ndaya. Futhi ke ndandiye nje ecaweni, ndandingayanga ecaweni, ndandiye nje uyokhangela umntu esasiyokweba i-TV yakhe kulaa cawa qha. Futhi ndafike ke ngoku ekhona phaa etenteni kwaduma laa nto, utywala bema. Yiyo le nto esitaveni khona imiculo. Imiculo yenza utywala uthenge kakhulu xa ungumntu. So ndabanjwa yilaa keyboard, ndahlala, kwashunyayelwa, ndibhoxe. Yiyo le nto umntu onxilileyo noba uyathukela noba uthina ndifuna akhutshwe ecaweni, banam baba bendikhuphile ke ndaphoswa yilaa nto. Ndifuna kude bese kugqibelele khona ebhoxa umshumayeli ethe engahoyanga inxila, ngoba inxila utywala obenzenza laa nto la. Nam ndandisenza laa nto siphikisana nomshumayeli, kodwa kugqibeleni lachana yam inhliziyo. La madoda amahlanu lakhetha mna. It was 1994 nge-6 kaJuni. Now ukusindiswa, amthola uYesu wangena ngaphakathi. Ukumthola kwam uYesu, ngoba uYesu ayocawa. uYesu noba ungangena ecaweni yamasindiswa, uba nje lukuphosela usindiswa, lukuphose eshunyayelwa phandle uYesu, ungabi naye, ungabi naye, kodwa ethethwa phandle. Futhi ungqini uthi inyani le, inyani, kodwa inyani ungabi nayo, iphose inyani uhleli nayo. Yayithola kuthamsanqa nokusindiswa. Now bemka aba bantu bandishiya ndisindisiwe, ndimamkele. Ndavuka ndaya kulaa mama, safikela mama sathandaza, fundisa ukuthandaza. Waloba bantu abantu xa uthandaza yithi ngegama likaYesu, noba ubizanga amanye amagama, bathi ngumthandazo lo. Bathi nje igama likaYesu lodwa. Ubusokolisa ngoba wacinga amagama, wathini vele uthi wena ngegama likaYesu kanti awukwazi ukuthandaza ngegama. Bathi aba bantu ngumthandazo. Ndaqala nami ndathi ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama. Yandinceda loo nto. Ndathola ibandla laseFaith Mission phaya, ndafellowshipa nabazalwane baseFaith Mission, ndakhonza nabo, ndakhonza nabo, ndakhonza nabo. Ndaba nethamsanqa ukuthola abantu abadala. Thola utata wayesuka ezimayini ephumela inkosi eyawuphatha ibandla laseFaith Mission. Ngathola yena lo tata wandifundisa. Abantu basezimayini bakholelwa kakhulu emthandazweni. Mthandazo ndanethamsanqa. Kwathiwa xa kugcina imission begoduka beyohlala emakhaya befundiswe, kwakhangela umuntu ongahlala emission, ndazivolontiya andikawuhlala emission. Ndafumana ithuba lokuthanda ngoba uThixo soze ube naye until wena umfuna uzibone isidingo uba ndiyamdinga uThixo. Ungacinga uThixo udinga wena, fune nguwe odinga uThixo. Abanye abantu bake bathi xa beziqenya baceba uThixo angangakhonzeki kuba yena neemutsi zokumkhonza. Aceba incwadi kaLuke chapter 9 verse 23. Siya kuyo incwadi kaLuke chapter 9 verse 23. Incwadi le kaMateyu 28 verse number 19 sizothandaza. Sizobaleke elakuwe ewe embalenda. Now uthandaza ke
uthandaza. Enye into yandiphushela emthandazweni ngoba kwakuyidimoni lentwaso pha ekhaya elaliqhuba kakhulu. Siprofetwa sonke thina simizinjana kuthiwa ikhona. Kanti ligqirha lendoda lam. Ake nithi zala. Wonke umuntu akathi nomzini bomnye ukuthi ikhona apha intwaso umhlophe. Aliboy igama lenkosi. Jesus. Wafika kuYesu ubusiza impilo yami. Ndathandaza. Xa uthandaza isazela somuntu xa ithandaza siyalolwa. So uya isazela sakho siyasiphila ngokuphila. Aba into ezininzi ezi zange zishunyayelwe uba siziyeke. Saziyeke iswakho ukuthandaza. Motshwe kuba nethuba lokuthandaza. Then uThixo manje esikusola sukana nale, hlukana nechomi. Ndandikumjimi wekarati, ndingumdlali webhola. Ndandizithanda zombini ezi zinto. Ikarati ndandiyithandela ukubetha abantu. Ibhola ndandiyithandela uba ngenye imini ndingaze nami ndidlale ibhola. Kodwa the more uthandaza, kukho into ezithandwa nguwe eziyazi uphelelwa yi-appetite yazo xa uthandaza. Yabona ilizwe nechomi nabangani zange ndibagxotha, nabagxothwa kuthandaza. Xa uthandaza nokuthetha awukuthandi. Nokuthetha ngamagama abantu awukuthandi. Xa uthandaza nje ukhona into owehluka ngayo. Uyahlonipheka. So yandisiza laa nto ndathandaza. Ndamfuma uThixo uyafumaneka. Uyadiva? uThixo uyafumaneka futhi udlelane naye usaphila. Ngokole noThixo. Uthethe noThixo athethe nawe uThixo. Ukhuzwe uThixo. Xa uphuma usiya ngapha aluthi kungayithathi le ndlela hamba ngapha wena. Umve ngoba uyathandaza. Usuke ke kwizinto uThixo athi suka kuzo ngoba nexatyaniswa noThixo kuba athi suka ungesuki. Uyabona ukwathi uThixo suka kule wangesuki nizawuxabana noThixo. Le ndaba yobhaptizo lukaMoya Ngcwele awulindi ufike ecaweni kuzobhaptizwe. Mina zandibhaptizwe enkonzweni. Abe kwizandla uMoya Ngcwele ke wela xesha kwakuye kuzilwe ukudla. Kuziliswa abantu abaqala ukukholwa. Nami ndasilisa ukudla inkonzo icela uMoya Ngcwele ecela. Ngekomntu ovela athi gqise naye. Elwe kuhluthekwe ngabantu kuhluthekela uba kufuneka abantu behlelwe uMoya Ngcwele. Because kunzima nyana ukusindiswa without the Holy Spirit. uMoya Ngcwele xa ingekho uYesu ngeke umazi. Because uMoya Ngcwele nguye osusa wena kulomuntu obekushumayizile. Ngoba okokuqala xa usindiswa unamathela kumuntu okuxelele ngoYesu. Namathela mathembe futhi kakhulu umkholelwe akufundisa indlela uhambe ngokutsho kwakhe. Kodwa funeka uqithe iconfenywe lento apha kuwe bekade uxelela yona. Ithethwe kuwe ezinto akufundisa ngazo kuke kube khona umuntu ofika azithetha apha kuwe. Ezinye izinto zithi zifika enkonzo ezifundiswa wena ube sowuzixelela into na uzidoubt ezithi uba zisuka phe ezi zinto avela afika uThixo ngomuntu athethe ezi zinto wena ubusawuzixelela then apha kuwe ziyaconfenywa ziyaqinisekiswa. Ithanda izandla zenu. Uyabona umshumayeli ithenye into lishumayela apha emini yathi bathi abantu abatshatile andizuthetha njengayo ke mina nditshatile. Ithetha izinto zasemtshatweni ithi ziva ngabatshatileyo. Mina ndithetha izinto zasemtshatweni andizivi ngabantu. Lokho i-17 years bani iminyaka ezeyivakala. Now mamela uMoya Ngcwele ufana nabantu. Abantu xa betshatile banexesha lokulwa baxabane.
babe nexesha lokungaboni ngasonye, bagqibe into yoba masiyofuna umuntu wesithathu ongangenelela asicebise kule problem esikuyo. Indoda mhlawumbe umama uthi kulo tata, tata lento ifanele uba siyenza ngolhlobo nolhlobo. Indoda ilwe nalo mfazi okanye umfazi alwe nale ndoda. Ifike xa befika kulo bacebisa athethe ezanto ebezithethwe komnye wabo komnye, bazive kulo ezazinto umuntu xa oyeka uya kucebisa akathethi into intsha, uthetha lento enikade niyithetha nobabini, intona ningahloniphani kule nto nobabini. Then yena xa ithetha ngoba awuqali kuyiva le nto, nobuyiva usilwa nayo uqali kuyiva, uvele uyive ke ube sowusithi yini yiyo le nto, nibe senixolelana. Kodwa laa mntu uthethe into ibihleli ithethwa kuwe, intona uyayiphinda, ungumntu wesibini. So wena ungokuqala, so njengoba ungokuqala uthwala nzima, lo niye kuye nambhatala imali uthatha lula, ngoba uphinda into ubuke wayithetha wena myeni wakhe okanye wena nkosikazi yakhe. Na uma abantu befika enkonzweni basunyayeze bafundiswe, umoya ingcwele bengenaye, so umfundisi xa ithetha apha efundisa balwa naye, isazoba balwe nalento bangafuni ukusuka kwezi zinto, akekho ke wathetha ngezi zinto. So abantu abanomoya ingcwele ke bona kuqala umoya ingcwele athethe nabo baphikisane nalento ofuneke behlukene naso, afika umfundisi umoya ingcwele ngomfundisi aphinde umoya ingcwele ayiphinde ngomntu abambhilivayo. So basuke kwezi zinto because ziyaphindwa. So abantu abangena moya ingcwele bayalwa nenyaniso ngoba akekho bafundisa enyanisweni. Ngicela sifunde lamaso thandaza. What Luka chapter 9 verse 23. uYesu wabhekisa kubo bonke wathi, osukuba ethanda ukundilandela makazincame, awuthwale umnqamlezo wakhe imihla ngemihla. Verse number 19, chapter 28, chapter 3 kaJohn, verse number 5. Uthando lwakho luyangengama, lungiqoba mathambo, ngiphele ungihengile, ahluleka nami, isothandweni lwakho, oyo ngcwele, uthando lwakho luyangengama, ungiqoba mathambo, ngiphele ungihengile Nkosi, undihendile, ahluleka isothandweni, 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 ngoba moyo ongcwele ungihengile, ahluleka usothandweni, hambani niye kuzenza abafundi zonke inhlanga. Nifuna nibambe nenze abafundi zonke inhlanga, nibabhaptize, nibenze abafundi bam zonke inhlanga. uJesu ma ethuma abantu emhlabeni, ubathumela ukuba bamenzele abantu, mabahambe
bamenzele abantu. Uma kuma itende lifanele uba livakalise uYesu, limemeza ebantwini ukuba votelani uYesu. Oyena muntu omakalandelwe uYesu. Uthuma kababantu bahambe bakwenza abantu babe ngabafundi. Inkathazo ukuthi kawusindiswa ube neshwa lokungafiki ebufundini bukaYesu. Ube ngumfundi wasecaweni, uthi uyobhubha ufunda ecaweni ungekafiki ebufundini bukaYesu. Abafundi benkonzo singabafanisa nabafundi bakaYesu ngesikhathi uKristu engekajilwa kubo. Belandela uYesu njengonyana kaMaria, bengamlandeli njengonyana kaThixo. Ngoba ngesikhathi bemlandela njengonyana kaMaria, bebemkholelwa xa bembona, bebengawazi amandla akhe obuthixo. Because umfundi kaYesu ngumuntu one-revelation, onesitshilelo sikaYesu. Not uYesu as umJuda bechilekelwe ababantu ba uYesu unguKristu, unguThixo ngokupheleleyo. Yabona abantu xa befika kule revelation yokumazi uKristu, bayayeka ukoyika ukuthakathwa, bayayeka ukuhlonipha amadimoni, bamayeka ukwazi ukudibanisa uba bangakwazi ukhonza uThixo nezinye izinto. Into eyabangela uba ndidele izinyanya zabasukude kukufika kule revelation ukuthi akasiyona umprofeti uYesu, he is God. Na uma nguNkulunkulu andikwazi ukuthandaza abasekhaya abangasekhoyo, ngoba sendifumene uSimakade. Angiwashiya amaxhwele ngoba amaxhwele engakhange abe namandla okundinceda, kodwa ndiwasiyiswe kukwembulekelwa. Uyabona xa ushiya izinto kuba utshilekelwe nguYesu, ungasiya izinto kuba icawa ithi zishiye, ushiya kuba utshilekelwe. Nokuba icawa ingaphendi izibuyele ezazinto, ngeke ubuyele kuzo wena. Ngeke noba abantu bangabuya, noba ekushumayizile, noba ngaphinde athi izinto bethema ziyekwe sihambe kanti ngeke uphinde uzenze wena, because ezi zinto beside teaching yakhe wembulekelwa. Uthi uYesu abantu mabenziwe abafundi, not amakramente, abafundi. Because umkhamento ngengomfundi angakubulala, umkhamento ngengomfundi angakwenzakalisa, umkhamento ngenabo ubufundi bakaYesu, hey, useless. Akho nto angakusiza kuyo umuntu ongekalandeli Yesu, osalandela wena. Na uYesu ufuna ke benziwe abafundi abantu. Funda. Ke ngoko khawuleza hambani niye kusenza abafundi zonke inhlanga, nibabhaptize egameni loYise. Nibabhaptize abafundi. Bona bathi xa sebefumaneka abantu abakholwayo abanomdla ukufunda uYesu, uthi ke niya kubamaka, niya kubaphawula, because ubhaptizo olu luphawu. Ubhaptizo olu lwamanzi lufana neringi yomtshato.
ubhaptizo lwamanzi lufana neringi yomtshato. Iringi yomtshato luphawu lwecovenant. Oh Jesus. Lesivumelwano sam nenditshate naye. Aluso sivumelwano iringi, but luphawu oluthi mna nale ntombi enditshate nayo sivumelene. Amen. Singene kwi-covenant permanent, because umtshato ayo contract, i-permanent. Amen. Ithani izandla zethu. Now umuntu ke esindiswa ethatha uhambo noThixo, ungena kwi-covenant. Njengoba nongena ebugqirheni ungena kwi-covenant. Na umusa ungena esivumelwano noThixo. Na uthi umbhali uma bezoba ngabafundi bam mabangene esivumelwaneni. Na ubhaptizo is a sign, is a mark yokuthi aba esibafake emanzini bayavuma ukufunda kuYesu. Jesus. Uvumela ufunda kuYesu. Nibabhaptize egameni loyise. Makekani nibabhaptiza, nibabhaptize egameni loyise nelonyana. Because ukuze abantu basindiswe. Uthi umculo wasewisile wabona uluntu lonke luwile esonweni. Imiphefumulo yabantu yayihlele lisweni. Wasikwa imfesana. Kubani lusikwa imfesana? Yirole edlalwa kuGodfather leyo kusikwa imfesana. Then abesethuma unyana wakhe, God the Son, Jesus Christ, uma njengonyana xa kuzohlangulwa umuntu. Igama lenkosi malibonke. Uma abantu bebhaptizwa kuthiwa mabantwiliselwe kuluthando lukaBawo, ukuze abantu babefika enkonzweni uba bayanikela mabanganikeli basibafundisile cha, mabanikeliswe kukumthanda uThixo. Uba abantu bayaklina bakhupha izimali zabo bakhe izindlu zecawe, mabangazakhela ubuhlebeliliswe, mabazakhiswe kukuthanda uThixo. Hayi ngoba ngomthetho wecawe lo abantu bayenza lento ngothando. Amen. Bathanda uThixo, abathanda icawe bathanda uThixo. Amen. Uyabona sisengxakini yokuthukwa kwevangeli likaYesu. Kuthukwa nabefundisi, because into embi kukufundiswa abantu bafundiswa uba must appreciate lo mzalwane. I-appreciation le ibe into efundisiweyo ingelothando. Abantu ba-appreciate umuntu bengamfuni because yenziwe umthetho. Awukho into yakwaphuma umuntu ukanyelwa intwente. Yolento kuthukwa ngokwinsindiso kube ngathi insizwa yikho ngabantu abalambileyo abaqala amabandla because of money. Na ikonzo indaba yokusindiswa ikumap yenziwe ngabantu ababona imali iyafumaneka ekushumayeleni. Ekushumayeleni akufumaneki imali, funeka sacrifice. You use your money to win souls. Now, ivangeli lethu lisemahlazwe liyathukwa. Njengoba kufika uDisemba ngo-19 yabangithiwa abantu bangakwazi unyaniseka, because when abantu ubatrainele ukupha bengakuphi kuba bethanda usimakade. Yonke into esiyenzayo thina asiyenzi ngothando lwabantu, funeka siyenze ngothando likaThixo. Ububele sinabo sibenzela uThixo, sibenze ebantwini kodwa senzela uThixo. Oh Jesus. And abantu babe bekunika into benganiki wena benika uThixo. You never change to preach the true gospel, because if abantu banika uThixo
abananto yakwenza nawe. You will preach the truth every time. Amen. Khusa abantu, unqanda abantu. Oh Jesus. Bona enkonzweni kungakhonzwa nje, kungasakhuzwa umuntu esenza into ayithandayo, agqoka indlela aqola ngayo, enze nakanjani na. It's just because inkonzo zatshintsha, sangabe izondawo zokukhanda imiphefumulo, sayindawo yokwenza imali. Oh Jesus. Na abafundi xa bekenzekanga, akungenziwanga abafundi. Ingozi yokungaphumi kwento uthi kabethe bayokwenziwa. Ndayithanda yaseMs of God ka ezobhubha umfundisi uBhengu wathi into uthi kabethe makayenza yenzekanga. Futhi abantu bakhona bayayitsho lo ukuthi oba wathi ufounder yena wathi into uthi kabemthume yona yenzekanga. Ngiyamthanda umuntu owathi xa izobhubha waconfessa ukuthi mna eyona nto uthi kabethe mandiyenze ayiphumanga, which means aba bantu esibabonayo akuphumanga lento. Iqiniso lemsulu ukuthi amabandla onke akhoyo abaphumanga abafundi. Kwaphuma abafundi eFaith Mission kuphuma abalandeli bakhona, eASEMS of kuphuma bakhona, eAfrican School kuphuma bakhona, neministries ezidalwayo sinabantu baso. uYesu akatholanga abantu. But the purpose of preaching is to win souls, not for us, for Christ. That is why umhlaba singekwazi ushake. Nomhlaba sikwazi ukwenza nto. Just because abafundi bafew. Bafundi. Abafundi bakaYesu. Abantu abangabhilivi kwicawe babhiliva kuKristu. Balandela uKristu, benzela uKristu, basikhonzela uKristu, noba bekhona emabandleni nabo kodwa ngabaka Kristu ababantu. Amen. It is a mark ukubhaptizwa. Babaptizele ethandweni likaYise. Ethandweni likaYise. Ora sidizwa safumana ichance yoba sigxothwe emakhaya. Sayeke ukucenga amakhaya. Savuma ukugxothwa semke emakhaya. Sigxothwe ngabantu besisala semka. Because sithanda uThixo. Sithanda uThixo. Sithanda uThixo, sithanda uThixo. Sangadayisi ngalo, sangathi sizawudlani, sathi sithanda uThixo. Asilahlwa salahlwa samlandela. Kubithe iBhayibhile lo osinqabayo. Umuntu uyathanda, funda lo verse ba uyathanda. Awunyanzelwa. Futhi abafundi bakaYesu ndiveka kuhle abakhiwa kubantu abahluphekileyo. uYesu waphekisa kubo bonke wathi abafundi bakaYesu abenziwa kubantu abahluphekileyo. Xa ndithetha ngabantu abahluphekileyo andithethi ngabantu abangenamali. Ndithetha ngabantu mna abafuna ukwenzela into uThixo. Oh Jesus. uYesu uthe yisani kum nonke nina nisindwayo ndawuninikeza uphumla. Kodwa xa ifike abafundi uthi ukuba uyathanda. Xa uhluphekile kuthiwa yisa uzophunyuzwa. Kodwa xa kusakhiwa umlandeli akakhiwa kwaba basafuneke bethula imithwalo. Oh Jesus. Bayathula imithwalo bathi bakugqitha kuthiwa ke it is your choice if you want to follow me. Oh Jesus. Deny yourself. Ndithi kuwe abafundi abakhiwa kumuntu osadinga bakuphuma badibona. Oh Jesus. Abafundi abenziwa kubantu abagulayo nabalapha kona boyika abathakathi. Akwenziwa abafundi kubantu abasadinga ukwenzelwa izinto nguYesu. uYesu benzela izinto abantu bagqibe athi akugqiba ubenzela athi if you want to follow me, if you want.
awunyanzelekanga kuba ndikwenzela into ubundilandele. Xa uthanda akuyiwo kwabahluphekileyo, akuyiwo kwabasadingayo. Benzelwe izinto kuthiwa if you want. Bese kuthiwa ke xa uthanda ke put your desire, deny yourself. Kuba uzumlandela uYesu kanti nawe uyazifuna. Abantu abaninzi xa bekhonza uYesu bakhonza behamba nabo. Enye into ehambileyo dadewalo kuhamba abantu baqophe into yabantu abawileyo. Ubantu ba xa umuntu ezawushumayela ebandleni lomuntu uthi ukushumayela kwakhe yi-10,000 rand. Uyabona limathi libandla elibiza umuntu ochaja imali ngokushumayela. Limathile. Jesus. Limathile. Uyabona umuntu obiza umuntu ayikhathazeki noba famous kangakanani. Uwile umuntu ochaja imali ngokushumayela. Lo muntu wehlukana noThixo kudala. Oh, Nkosi. Uyabona umuntu oshumayela ivangeli athi xa ibizwa ngabantu bemdinga isipho sakhe athi andiphumi ngaphandle kwemali. Lo muntu wawa kudala, because the gospel of Jesus Christ is priceless. Oh, Jesus. Futhi ayikho into enganinceda, akho nto eza nayo le, akho kwanto anganinceda ngayo. Nibize umboni nina obona ibhizinesi kwigazi elachitheka lingenatyala. Oh, Jesus. Hallelujah. Lo muntu lowo Oh, Jesus. unespirit sikaJudas Iscariot. Yep. I don't care noba yayiphi indoda eyenza loo nto. Naba bafuswa nguThixo emva baqophe sisimbo ngoba basibone sisenziwa ngamadoda ayifamous nahlonitshwe emabandleni. Le madoda ehlukana noThixo, le nto inodayiswa le. Oh, Jesus. Yile nto amabandla yile nto amabandla enje kufe inhloko phambili. Kuze uqale inyaniso mna, if ungumfundi kaYesu uzawulandela into engekhoyo. Wancama alidayiswa, lishunyayelwa mahala. Uyabona xa ushumayela lona, xa ufumene uJesu wasindiswa, kukho into ethi Nkosi ndingakwenzela ntoni. Akukho nto ethi ndawufumana, kukho into ethi ndawukwenza ntoni. Hallelujah. Uyabona xa uthole insindiso unento enayo, umbuzo lapha kuwe, ndizakwenzela ntoni uThixo? Oh, Jesus. Imali yam xa ndiyichitha ayivakali ngoba into andenzele yona inaphezu kwemali endiyichithayo. Uba naloo nto nokhonza uThixo. If you preach the gospel of Jesus Christ, awunahanga yamali, unehanga ye-souls. Alibonge igama lenkosi. Umfundi ufuneka zincame. Okwesibili, deny yourself. Ngoba ubuhamba nawe uzomosha into kaThixo. Funeka uzincame. Awuncami zona, uncama wena. Amabandla afile ngoba wona hayarisha abantu abazobashumayeza. Umuntu oshumayela ngemali akanamoya kaThixo, wafelwa sisazela. Unespirit sikaJudas Iscariot sokudayisa ngegazi elimsulwa, dayisa ngoKristu. Deny yourself. Awuzohamba noThixo, deny yourself ngoba khona into emane isithi apha kuwe ongeke ukwazi usinceda. Ufuna ukunxiba into oyithandayo, ufuna ukwenza into oyithandayo. Deny yourself. Awuzukwazi ukufundiseka. Deny yourself. Fundi
funda le verse standards sisi funa uthandaza la funda le verse standards Osuba ethanda ukudilande oyingcwele ngoba intando yami ndize ndibe ngowakho Nkosi. Now abafundi bakayise banethuba uthiwa ke ngani babhaptize egameni loyise eliyinto ukuthi igama elithi ubhaptizo lithi kuntshwiliselwa state go baptizo ayilo baptizo olokusetshenziswa kwekomiki kuthiwe umuntu uphawu is not a baptism. Now state go baptizo state ngokuntshwila kwento ingabonakali unqame ngawakho amandla. You need the grace. Oh Jesus. Abantu baya esikolweni bafundele ubufundisi bapasa iBhayibhile babekwe emabandleni njengabefundisi kodwa badelela uThixo bangamhloneli iBhayibhile beyazi because igrace abekho kuyo kodwa aba under the grace of Jesus Christ baya kunqama. Oh Jesus. Ungamhloneli uThixo sikunqame ukungamhloneli uThixo sifundiswa lubabalo awukwazi ukuthi sawubi grace uqhubeke nokona because igrace iyanqanda. Amen. Amen. Na kuthiwa ke funeke sifakwe kuyo singabonakali kubonakala igrace xa uhamba kube segrace kubonakala bathini wenzelwe umusa kaNkulunkulu umusa wona kaNkulunkulu wanele bonke we are supposed to stand kule ndawo in front of you. It is a grace of God, grace of Jesus. Amen. Akafanelanga uba ndithi makandibhatale ndifanele uba ndibhatale mna. Amen. uDavid uthi ndingambuyisela ngantoni uYehova ngobubele ndenzele bona ntoni endingayikhiphi uwe oba netyala bandizakwenzani hayi nguwe yabona kwasekuqathwa no chorus lead no MC ufuna ubhatala ophethe inkonzo MC ufuna ubhatala akekho okhonzayo ngoba nabefundisanga bakhonza uzalwa namhlanje evuselweni abe nesipho sokukhwaza sokuvakela akakwazi nokukhonza akakabi na character usahlulwa zintombi aordainwe ngoba amabandla axakekile andithi kufuneka i-branch leader apha aordainwe akhawuleziswe lo mfana akanamfazi akanalutho kuthiwa makabe ngumfundisi uyafika ekukholweni ngoba uyakwazi ukhwaza nesikolo uyagoglisa uyakwazi ukopa into eshunyelwe ngumuntu wafika ishumayela ngathi eyakhe kodwa Yesu emngene bandla aordainwe umuntu ongazi nix aordainwe athatha umfazi achithele lo mfazi alale namankazana adivorce umfazi aphinde athathe omnye ngoba ivulile inkonzo ayinabe fundisi ino businessmen no women businessmen or women business kwenjalo amakhosikazi afuna ukwenza ibandla for their own benefit, not the benefit of Jesus Christ. Everybody akekho ofuna ukuhlala ofuna ukuseva okwangathi uyashumayela umnika iplatform yokuqala into yakhe. Siphila kumhlaba onjalo namhlanje, umhlaba onjalo, ixesha elinjalo elaliprofetiwe kuthiwa abantu bafuna abafundisi ababathandayo. Jesus is coming. He is coming.
kulula kulahleka kwebandla just because wonke umuntu yabona njengoba wonke umuntu run ixesha unento yakhe newona prayers enziwayo enziwa ngabantu abangakwazi ukuthandaza that's fundraise imali emabandleni abahlali tu banamntu wafundisayo bangabapostile once umuntu arithi standard sobupostile akekho ongasenhla kwakhe akafundiswa akanqandwa akakhuzwa lo mfana nakowabo bayakhala abasali bakhe balahlekwa ngumntwana ulapha esithubeni kasebenza akafuna imisebenzi futhi kanandaba nolonto na ufika umfazi ufuna umfazi athathiswe akakhulanga akafuthwanga engqondweni akafuthwanga spiritually so icawe ivulile nabefundisa bakhona bakhuza because abanayo authority yokukhuza balimala kumoya ingcwele because if wehlukene nomoya ingcwele you don't have the authority to say hayi singatyelwe ngabantu abantu baphansi kwecawe baqeshwa abantu sicawe andikoni ibhosi yakho ungayikhuza ma ngowaqala yabona ikhosisa le ndoda yandiqhatha yatshintsha ubizo lwam yandiqhatha ndikholiswa yiyo ecaweni xa iphambuka le ndoda indikholisa ithi nokutsho kumithi mfundisi bazo bawulamba abantu abakho mfundi wethuke nawe yo ithathe ilizwi linye athi mfundisi le ntshumayelo yakho awulamba abantu abakho khumbula mfundisi ngoNovember ngoDisemba i-appreciation ziyasondela tshintsha indlela oshumayela ngayo bathanda abantu mfundisi siba sabo kukhali kanje uzangabi namali mfundisi uDisemba bambazela mfundisi bambazela mthande nobungathi ngamthanda msondeze mfundisi inemali la ntombazana sondeza ukhuza kakhulu mfundisi into zabantu uzawulamba ulambisa umfazi nawo uqonda bathexa ndawulamba ngoba uphelele apha Nkosi ndithembe wena mandingaze ngitaniswe Nkosi yami Nkosi ngithembe wena mandingaze futhi mandingaze Nkosi yami Nkosi ngithembe wena mandingaze Nkosi yami Nkosi ngithembe wena mandingaze futhi ndifunde iBhayibhile ndabona abantu abahambe noThixo ndafunda uba kukho amaxesha ababethwala nzima kodwa bengajiki ekumthembeni ngibona ababantu xa ubomi babo bugqibela ndabona ababantu bebonakalisa isiphumo sokwethemba uThixo ndambona uThixo engabaphoxanga ndambona evele ekugqibeleni uThixo wabantu abamthembayo uThixo kasoze adanise abantu abamthembayo Amen. Now ubufundi bubo obungakwenza uyi-understand indaba yokusindiswa yintoni lithini ixabiso lakho xa usindisiwe ngeke ulazi ixabiso lakho
xa ungangenanga kule class yokufunda. Abantu basebenzela ba ningazinto ukuze badlale ngabantu. Umfundi uyancama. Yabona xa sokuncamile then uzawuthola amandla. Kawufunde lo John chapter number 1 verse number 12 yedwa sengiyavala inkonzo. Umthandazo wami yiwo Nkosi, umthandazo wami yiwo Nkosi, umthandazo wami yiwo Nkosi yami, umthandazo wami yiwo Nkosi. Baptizwe egameni loyiseni lwenyana, nibe selibhaptizwe egameni likamoya oyingcwele. La magama amathathu enza uThixo omnye opheleleyo. Baptizwa xa uzawubhaptizwa ngamanzi, kufuneke kushunyayelwe inguquko. Abantu banamhlanje ke bantu bangayimisa itende bafike bashumayele ngoHoly Spirit, ngegift. Bashumayele igift of the Holy. Ngoba xa kushunyayela ngegift kuwe ungazazi, ungamazi umoya oyingcwele, uyathabatheka. Because the fivefold ministry egqame apha ngo-2016, 2018 engaseyiyo, ngoba ayingobapostile abaziking. Noba ungafunda eBhayibhileni ngompostile, azikho iimpawu zabapostile abafana naba sinabo emhlabeni kwaba baseBhayibhileni. Ngoba abeBhayibhile babesoyika ukunikwa imbeko ngaphezu kwaThixo. Aba banamhlanje kumwa ngenyawo libandla, kumelwe bona. Abanamhlanje bangena late enkonzweni, bathi bengena bangene ke ngoku kume ibandla ngenyawo ngathi kungena uYesu. Nawe ungazikhangelela eBhayibhileni uba bakhona naba besenza ngolu hlobo abapostile. Abekho. Ziking ezi. Thina sikhonze ayifiki, zizipho ezi. Nangoku umpostile nina nimenza umuntu oqale ibandla. Nithi ngumpostile, ngowuvula icawa. Awungumpostile uvula icawa. Umuntu abe ngumprofeti kuba eqala icawa. Kangabe ngumprofeti ebandleni, ungumprofeti kunecawa yakhe. Akana gift yobuprofeti. Uthiywe nje igama ukuze abe mkhulu kunabanye. And iBhayibhile ayithi umuntu omnye makabe ngumpostile, ithi abanye. Once abe mnye nizamnqula. Nimane nithi sibulisa igcobo lwakhe. Aningoba kaYesu nini. Ayikho kwisalvation lonto. Ayikho kwisalvation into yokubuliswa kwegcobo lomuntu. Abantu abasenziwe baphansi kwe-anointing kaHoly Spirit bonke ngokulinganayo. Number 2, ayikho into ethi umpostile uvulela wena izulu akwenzela into zibe right. uYesu. Into nalento yokuba abantu babengamarhamente bashiywe phakathi because kushunyayelwa 2 weeks kuthiwa nilibandla nendobandla nini. Aningomarhamente nini, aningazinto, ninikwe responsibility, ningekafiki kuKristu ukuze anenze izidalwa ezitsha. Ukukhathala kwakhe ukhonza kuye, uyatshintsha uye komnye, uyokhonza komnye, uphinde ukhathale ngulo uyokhonza komnye. Bonke bayafana because ilishwa labanye baphume bewile. Baphuma bewile, bangafuna udiscipline.
Bakwazi ukushumayela inhlambuluko because idingeka lapha kubo inhlambuluko. Bakwazi ukufundisa umuntu ngoba baphume bengagqitywanga. Nibe nelishwa nini enisindiswa kule mihla yethu? Nisindiswa inkonzo zingekho, ngekho mabandla. Ningama client ecaweni. Naniko. Funeka noba kekho isitulo sakhe asihlali umuntu. Sisithi ikonzo esi. Akuhlali umuntu ecawa kwakhe, ukuhlali umuntu isitulo sakhe sesakhe. Sisithi ixozi. Salvation dina sifika ingekho lonto. Singathwa yilonto ukuze amakhaya ethu akhululeke. Sibe yilento siyo namhlanje ukufumana uThixo. Sifike namabandla saphila. Kodwa sibulisa uTata, sibulisa uTata. uTata, sibulisa nantini. Ngathandeka siyonto ngaphandle kwaba bantu. You. Sisize lamadoda, sisize abantwana baba bantu. Abazathi mhlaba bhubha, mhlaba afa. Balilishwa ukuzalwa ngamadoda nabafazi abakhonzwa ngolhlobo. Lilishwa. Indoda ingadla kamandi namhlanje idla imali yabantu, idrive imoto eyithandayo. Kodwa izabuya ngabantwana yonke lento yokunqulwa kwakho. Akekho kwakhe usuku lukaThixo athula athi cwa, kathulanga thu uThixo. Kwenziwa abafundi bakaYesu. Necawe sengxakini mfoka nantsika sokumenza umuntu uzimenzele yona. Simfaka umuntu ba wena ubukhonza kule faith mission. Suya kwezinye indawo. Sumbona umntwana kaThixo njengomntwana kaThixo. Yemadoda ahlukana nokuba ngumfundi wecawe. Khangela ubufundi bakaYesu. Ungafele entweni engekho right man. Yabona ubufe apha engqondweni yakho ucingela icawa cawa kuyo yona uandamine abantu. Unenqume nomnwe. Uyasifike ezweni ubulamntu weShumayeli, ubulamntu weShumayeli. Akekho umuntu obengababona abantwana bakaThixo emhlabeni angafika ababone xa sifike ezweni. Intona wakhiwa wena ungazalekanga. Wakhiwa wena ungazalekanga. Wenziwa ke ngoba wafakwa le ngqondo yokuba phila kule cawe, sebenzela le cawe, yazi le cawe, qiniseka ngale cawe, suyibone enye into. Ubufundi uyabukhetha, kodwa xa ufuna uncedo likaYesu uyabizwa nje. Uyabizwa nje. Funda le verse kuphela qha kaJohn chapter 1 verse number 12 yethu kwesiXhosa sitsha kukwinto endifuna uyibambe ebhaxa sithandaza. Kodwa bonke abamamkelayo bezinikele kuye ngokupheleleyo. Nkosi ngiyabheka kuwe impilo mayiphathwe njalo uyikhomba indlela yami makuphele bongo kwami ngikufune wena enhlizweni yami ngize ngikubone ngempela enhlizweni yami Nkosi yami ihlala enhlizweni yami ngize ngikubone ngempela. Ekuhambe noThixo inene lekucela ungazincama
into inye nje endiyaziyo uJesu uJesu akehluleki now siyifunda le verse number 12. kodwa bonke abamamkelayo bezinikele kuye ngokupheleleyo bezinikele kuye ngokupheleleyo wabanika igunya lento yenze into uba abantu bangangabe kufundi xa uSathane epromota igift ezi zikamoya ingcwele ezenza ngathi zinkulu ukweqitha uKristu. oh Jesus uSathane uthathe ubupostile wabuxhoma uSathane amabandla bawalo ebesakhe yazibona basinjenje sakhiwa kungekho bapostile kukho abefundisi leaders amabandla sakhiwa sathola isalvation kungekho bapostile lema ibandla mhla uSathane wapromota what gift nongeka ordainwa kwasebufundisini engekabekwa kwakwibandla lakhe sezibekile ungumpostile. amen Now ndiyathandaza ndithi inkonzo imiswe kukupromotwa kwegift sikamoya ingcwele phofu zipromotwa umoya ingcwele engekho kwaba bantu bengenaye aba washunyayelwa ngegift endaweni yokushunyayelwa kukamoya ingcwele ebantwini. Abantu abamazi umoya ingcwele kodwa izipho bayazazi. I-question ithi umpostile nako edivorce umfazi kanjani? Umpostile adivorce umfazi obefamba ufundisa amakhosikazi nabafana uhlaliwa kwenhlalo yasekhaya nako ehlulwa ngumtshato uhlulwa imeko yomtshato kanjani? Because when ukwi-level yokuba ublide you are spiritually matured. If you are spiritually matured noba ukabikho spiritually ngokukhula ngengqondo but if you are spiritually matured ukuba spiritually matured kungaphezulu kokukhula kwenyama uvele ube usoverpower zonke ezinye izinto sikwethe futhi uthi xa sithi yabona pha ekhaya ndingumntana pha ekhaya kodwa amaxhego apha ekhaya afuna ubulumko kum ukuze kulunge izinto zasekhaya. amen I-age yam nawo ikude kodwa konke eyenziwayo pha ekhaya kufuneka umzukulwana bekho umzukulwana because umzukulwana uspiritual matured. amen Kukho izinto pha ekhaya bangakwazi ukuwela kuzo ndingafikanga because ukuhlakanipha komuntu ogcwele uThixo kungaphezulu komuntu onesikolo sifumane ezincwadini. oh Jesus No. Akwenzeki kuthiwa umprofeti obona into zabantu akawubonanga umtshato wakhe xa ubamba. okay Awu. amen Akwenzeki tu kwenzeki. Bomkama ndimphatha kakuhle ndimhlukumezile funeka ndimbone. Ithane zalase. Funeka ndingamnandisa abantu enkonzweni funeke kwami kube mnandi. Bendibalisa kula madoda ndithi jonga baya kwami xa ndishumayela ubushumayela ivangeli li-street tshekisa apha eca kwakho bale nto uyishumayela yayizophikiswa nangaba ba-around uqale le vangeli yakho uyidlisa idla around wena so that xa uphuma ezizweni besithi bangathi yoyisa andikwazi mani ba-street enkonzweni but ekhaya ningabikho street fanele uNkulunkulu wamadla ekhaya adle umakhelwane beneyohliziswe yona le iBhayibheli ithi xa sifika umoya ingcwele uthi nina niyakuthola amandla
itsho nindingqinele 1 eJerusalem apha zofikela khona umoya ingcwele. 2 kwaJudiya kumakhelwane weJerusalem. 3 eSamaria. 4 kwiintlanga zonke. Ayiqali pha, iqala ifikele khona. Abantu besikeleleka bemandelwa abantu, funeke kumandela umkamu bengekamandelwa abantu. Oh Jesus. Siyatandaza. Kufuneka sijonge lwimi kodwa emakhaya azikho. Sijonge imithandazo emikhulu kodwa kuthandazeka buhlala khona. Uyifake nje. Ukuzalo. Uya-acta. U-acta ugola. Uya-acta. Siyaya emazulwini. Emazulwini siyaya. Intwana aba-actayo abazongena. I-actors. Fowaqala i-actors azikho ezulwini. Like a real life. Kodwa bonke abamamkelayo bezinikele kuye ngokupheleleyo, wabanika igunya lokuba ngabantwana bakaThixo. Bambe simeke nyawo bazinikela kuye ngokupheleleyo. Uyazincama xa uya kuYesu. Uyazincama, uzinikele kuYesu, uzincame, uzinikele kuye. Izono zincamile, uziyekile izono, ncama wena. Zinikela ngokupheleleyo. Awuzuba ngumfundi ongazincamanga. Sivala amehlo ethu. Yenza intando yakho Nkosi, ngizinikela kuwe manje, Nkosi yami. Nkosi yami. Ake selule izandla sonke etendeni. Yenza intando yakho Jesu. Yenza intando yakho Jesu. Yakho ngizinikela kuwe Jesu. Ngizinikela kuwe manje, Nkosi yami. Nkosi yami. Selule izandla sivala amehlo ethu phambi kweNkosi. Sizawuthandaza. uNkulunkulu ufuna abantu abazawuzincama kule mihla yethu, bazincamele ukuba ngabafundi bakaYesu. Ngizinikela kuwe, Ngizinikela kuwe manje, Nkosi Jesu, Nkosi Jesu. Nkosi yami. Ala kimi. Ngihlale kuwe Jesu. Ngihlale. Umthandazo wami. Umthandazo wami. Yiwo Nkosi. Umthandazo wami. Ibisanda zakho phezulu. Yiwo Nkosi. Awu Thixo wami. Hlala kimi Nkosi yami. Hlala kimi. Ngihlale kuwe Nkosi. Ngihlale kuwe. Umthandazo wami. Umthandazo. Yiwo Nkosi. Yiwo Nkosi. Umthandazo wami.
umthandazo wabo uthandazo. Yiwo Nkosi, yiwo Nkosi. Vula umlomo uthandaze, vula umlomo uthandaze. Uyinkosi ephakemeyo, uyinkosi ephilayo. UnguJehova igama lakho, uyinkosi yamakhosi. Wembetha amandla, wembetha inkazimulo. Siyabonga, izwi lakho linamandla, izwi lakho linguwe. Tethe nathi inkosi engcwele ngendlela eyodwa. Sikuveka kuhle baba wethu onamandla. Inhliziyo yethu Nkosi ithethela kuwe nasemalanga. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Impela Nkosi engcwele umthandazo wethu ukuba Nkosi kufezwe intando yakho empilweni zethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uthe mayenziwe intando yakho emhlabeni njengokuba isenziwa ezulwini. Baba wethu onamandla onke. Father, we give all the praise. We give all the honor. We thank you so much. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu mhlekazi. In Jesus' mighty name we pray. Thank you, Lord. Sisekwimo yokuthandaza. Sisekwimo yokuthandaza. Oh, sisekwimo yokuthandaza. Ngifuna ukuba ngumfundi kaKristu. Ndibalandela abantu, bandikhohlisa abantu. Ndibalandela abantu, ndalimala, ndibambelele ebantwini. Kodwa namhlanje ndifuna ukulandela uKristu. Kuthiwa le indima yokulandela uKristu akukho umuntu otsala omnye, kodwa iba ngumazikhethela. Kulowo nalowo uthatha isigqibo sokuba ancame ubuyena bakhe, ngoba abukho ubufundi bukaKristu umuntu engazincamanga. Namhlanje ndifuna abantu abalapha endleleni athi ndiyancama, ndincama mna kuqala. Kuthiwa deny yourself. Umuntu oqala okufuneka afe nguwe. Ndiyakholwa kodwa ndisahamba nami. Ndisenento esoloko isithi I. Ngoba zonke izinto zingami. Namhlanje ndifuna ukulandela uYesu. Ndifuna ukuzincama, ndincamela uKristu. Andincamela inkonzo, ndincamela uKristu. Andisalandeli bantu, andilandeli bafundisi, kodwa ndifuna ukulandela uYesu. Ndifuna ukulandela lo wandifelayo. Gijimisa ngaphambili, gijimisa ngaphambili, gijimisa ngaphambili. Mna ndifuna uYesu, ndifuna uYesu, ndifuna uYesu. Ndonele, ndiyabulela ngabantu abathunyelweyo bafika bashumayela ngoYesu, kodwa ndiyadlula kubashumayeli. Sendifuna lo bebethetha ngayo. Ndifuna uYesu mna. Ndinikele uYesu, ndinikele uYesu. Zakani nimele ngezinye izinto. Mna ndifuna ukuzincamela uYesu. uYesu. Gijimisa ngaphambili, gijima iza ngaphambili. Nanti ijokhwe yokuthwalo, nansi ijokhwe yokuthwalo. Ushathapha, nansi ijokhwe yokuthwala. Uzithwalele, it's enough man. Wanele elaqesha ubuhamba kulo ngokungaqondi lanele. Lixesha lokuba wazi inyaniso ngoku. Nansi inyaniso ekhulu labantu, nansi inkululeko bantu balapha ifunyanwa kuKristu. Izulu lizawulanda abantu abakuYesu, alizulanda abantu abasezicaweni. Kuyanyulwa ngoku, baninzi ababisiweyo kodwa bambalwa abanyuliweyo. Webantu basekaliyadakula izulu, lizawufika lingene hamba vangeli, lithatha bemnye, lithatha bebabini, liye back to God, lithatha bemnye, lithatha bebabini. Webantu basekhaya ayinanto necawe yamasindiswa, inento yokuba ukuye na uKristu. Gijimisa ngaphambili, izojoyina nabo bantu ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Oh, shataphaya. Ngicela senze lo mthandazo nabantu balapha ngaphambili. Nkosi uYesu, namhlanje ndizinikela kuwe. Nkosi uYesu, namhlanje ndithatha isigqibo sokulandela wena. Ndizilandela izinto zabantu, kodwa namhlanje ndithatha isigqibo sokulandela wena. Nkosi uYesu, bulala ubumna, uvuse intando yakho ngaphakathi kwami.
ndigqibe mna ndife kodwa ibe nguwe ubomi ngam. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ingqinele lenyaniso ngomoya wakho oyingcwele. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Cela sibeke isandla phezu kwabo tatange. Bando shatapa. Vula umlomo kuthandaza entendeni ngegama likaJesu. Lebrados kabreheliatasha. Ibrandro holia kaparia asuta. Ilaha shata palu osifilia. Ene ele esuka. Eparada baraka shata. Inasulia eli hasuya. Emanusha. Eparada tetia alakato. Iparopondro holia. Ema asaya. Ila aradada. Utengo sen wele ibingabakho bawo ubathathe ehlabathini waze wandinika bona. Utakukhona mnye olahlekile nodukile baba wethu onamandla, ngoba bonke abakuwe abaduki, bonke abakuwe bayafihlwa, bonke abakuwe bathola ubomi. Baba siyabonga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we give all the praise, we give all the honor. Father, we thank you so much. In Jesus' mighty name we pray. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Siyathandaza, ndicela nje ukuba ukhona umuntu olapha ngaphakathi othi yena kasindiswanga, izono zakhe sekuye. Ngicela lo muntu lowo azenzele ifavor sapha ngaphambili sithandaze kunye naye. Izono zakho sekuwe. uYesu noba wawuke wamamkela kodwa awazange wehlukane nezono zakho. Ukuba